ila sini luyag nabatian sa Lunes sa Pangulo. No, we have Sir Frank Carbon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry sa bahin sa Region 6 kag of course Chief Executive Officer sa MBCCI mga kaakson. Sir Frank, how are you? May ngaga? Oo, Art, ano nga ba? Susunod sa kwarto, okay man ang akong tulot, din ako magawa. Okay lang, okay lang. Anyway, sir, number one, nano ini ang paglantaw ninyo? Parti Maharlika Investment Fund, after nga napermahan na, nano ang paglantaw nyo? Solusyon, giman ka magabulig giman ni sa aton ekonomiya nga magtinad man? Art, ang negosyante yang lantaw yan na nga ang tanan nga kwarta dapat hindi idol katulog na dabla sa bangko why mag-earn daban pagani siguro ang kuan sang ano na gamay nga interest pero inuda nga mga glass one dako no. Okay. So ang lalantaw niya namon nga kung ang gobyerno naton maara di man idle funds da nga why man ga-earn dako dapat gamiton din na. Nga aman ti subong ti deficit spending kangadaan ang gapangita ang gobyerno gapangita additional revenue. Naman number one is magbayad sa interest ang imo nga utang. Okay. Trilyon ang utang tamo. Di kinanglan madako gid ang aton nga income para makabayad sa interest para ato ang kwarta nga na-allocate sa basic services to bla sa healthcare, education, aton nga infrastructure hindi man matbulibuhinan, no? Oo. So, kinanglan, kaya kita mo man siguro, supposed to be, ang kwarta nga dako sa isa ka nasyon is ara kung may export siya, no? Kaya export ka crudo, export ka mineral, kita wala man, nga export na tao lang. Laban pataya, imports, no? So, that's why we need that in Harlika. Basta, Mr. Dawging correct na ito nila, nga number one, hindi lang paggamiton ang kwarta sa DBP kang Land Bank, kaya napartinisyer na iya sa development ng atong di local nga negosyo, ang Land Bank. Development Bank mo. Okay. Diba? Development Bank, supposed to be, for small and medium na siyang ma-finance. Okay. Ang ato naman yung Land Bank to be agriculture, which is problematic sa agriculture ta. Which is good. Tapos daw nag-untat na to sila, nga paminsar nga daw intrahon pa nila Mrs. H. Pag-ibig builders, hindi na ato na kwarta sang tao, no? Okay, to the future na, ato na retirement fund, kung masakit itang builder, kada ato nga mga balay-balay. So daw, I think, may isa lang na nga luyag siya ko. Agin, wala itong nilagin ang provision, why lagi dayon, pero may isa gin research lang award, nga kung lang taon mo kuno, which may pagyapot. May Diyos na so that's why mayo magani nga gina-question kay base sa IIR base makorek na. Ara man na nagisa sa IIR makorek mo na mo. So kami will welcome this, no? Basta ang gamiton at tulang ang idol gatulog nga funds nga way man ga-earn. So hopefully ang aton nga mga economic managers gamiton nila husto. No? Kay ang kalabanan nga nasyon, galing ini mga nasyon nga kalabanan may sovereign fund, no? May investment fund, mga bilyonaryo ni nga kanya may nga export nila ang kwarta nga excess nila ya sa oil, sa mineral. Kung ano pa dang export nila, mo nang ginagamit nilang income. Mas kita, di matilaw mong kita, basta palang bala. Gani man, ang importante na siguro, hindi lang wayan ang kamot sa mga mag-auyat na nga gastuhon kagilain ang direksyon kakantuan sang pundo nga i-utilize dira, Sir Frank? Amoy na, nga kinanglanon, that's why mayo man namin question, kara nga kung mag-ubra na sa IIR, hindi na question, basi dira makorek lusling namon. Kaya may hopefully ang private sector, kag ang gobyerno, they'll form some kind of a coordinating council who will review siyang pagpadalagan, hindi na pagbibinda sa mga board of directors. Inalamay ara pagit yung oversight, not only ang atong Congress. Ang Congress na may oversight man, ha? O grand times, kita ang Congress na puno man. Kaya pag-independent body, no, hindi lang ang COA, but independent, I don't know, we're thinking that an independent body will oversee. This is, ato na ni, kung siya kwan oblalat, ni na, sa Pilipinas, di igambol mo na, sikinang na ni tatapon gid mayo. May harapan ga,
review nga third party, no? Hindi lang ang Yes. COA, hindi lang ang Congress nga oversight, but another third party who is really daw kung kuwan sa ato negosyo sa private sector, mga kita independent auditor Aha. nga nag-audit gid siyang ato nga kuwan. No? Yes, sir. Yes, sir. Anyway, Lunes na suna ni President BBM, anong gina-expect ninyo nga mabatian sa i-report niya or i-promisa niya, sir? Kami na ginlista kami daw 4 major items Okay. na luyag namon nga mabatian. Di una gid, of course, ang aton nga pagkaon food production, no? Mhm. Kaya di amo nang pinakadako nga problema subong import ni import kay kamahal sa pagkaon. So we expect kami hopefully appoint na siya, mati-announce siya na ang may full-time Secretary of Department of Agriculture na hindi pwede niya part-time, no? Mhm. Oo. Kaya ang kunlang taon mo subong pinakadato nga problema is food security. Yes, yes. Oo, ang mga Ah. damo kita baybay, damo kita suba. May araw kita kadutaan, kabukiran, pero way ka produce ang gusto nga pagkaon para sa iya Pilipino. Daw it looks like kung lang tao mo daw ang aton nga ekonomiya daw hindi nakapakaon sang nagadako pala bata gadaan kay art dako bata. so daw hindi nakapakaon sang ang population growth daw hindi mapakaon sang growth ng ekonomiya so dapat mautang ang utang, no, that should not be the case, hindi pwede, no? Okay. Oo, so expect kami nga mabutang sa full-time Secretary of Agriculture para nga ma-address na ni ang kamahalon sa pagkaon kag ang aton nga mga natural resources, dagat, suba, kag mga kuan, ma-production siyang maayo, no? Oo. Hindi man nga purigiot lang atong rice farmers, no? Ginagpakalan sila tag 19 kuno 20 kilo pa padabo sa bay kuan na. Mahal na. 50, no? Oo, no? So that's number one, kinanglan ginaton. But inasa sulod sinasang iya istorya sa agriculture nga mahal na sa full-time nga secretary. I-expect kami nga idugang yan na uro kabati man kamuntanan nga may ara subong 75 billion nga cocoa levy fund nga ginhatag sa for rehabilitation kag development sang coconut industry. Pero kabalo ka man kung pangitaon mo pobre kadto ka sa coconut farmers arada sila. No? Pero may 75 billion na sa hopefully o fokusan niya na kamagsunin siya ma-form ko ni isang committee nga mag-oversee nga ang kwarta nga 75 billion magamit ini sa gusto sa pag-rehab sang aton coconut industry. Okay, mga amunabi. Tag subong luyag namon masling naman siya. Hinayon tanan ng development ng mga urban areas no? Pag-ubra sa mga subway, kung ano skyway, tanan na lang ang classy way Oo, pero ang aton nga agricultural area, way ka ma-develop. Yes. No? That's why ang pagkaon problema. So, expect ka mo nga masilin siya, okay, ang gobyerno, part siya siyang amon development sa infrastructure, ibutang na naton sa rural development para nga magbulig pagkaon. Pero, request kami na ang bilinaryo nga private nga negosyante, maupod man sa amon PPP. Partnership man, hindi masarangan sa gobyerno mo. Oo. So in short, yung una nag-responde to si Manny Pangilinan, nagsiling siya, sige, maupod ko ang akon lang taon ang coconut industry. Puro nakita yan 75 billion ba ang kwarta lang. Si Manny. Gabay pang iba naman, masing, sige, right nga mo niya, kami. Kami aquaculture. Kami lang taon na mo liwat ang inyo na sugar industry pa pag ina nga hindi nakamuda magpurigiot no? So amo na na-expectar na mo, no? Yes, sir. Ang rural tagaan na get attention. Ang coconut fund nga 75 billion tipigan gid. Kag ang pagkaon estudyuhan dito gusto nga ang atong ekonomiya or nasyon makapakaon sang iya nga bugadamo nga tao. Kabalo ka ako na nung gimbuhat siyang Vietnam, Thailand, Malaysia, art. Okay. Why sila nag-develop sa why sila nag-develop sa ilaya, urban area, syudad, farms anong gin-develop nila. That's why ang Vietnam, diniler toon sa aton, gabaligya, pabugas na sa aton. Amo man ang Malaysia, Correct. Thailand,
Kabalo kang Thailand, dali nagatuon sa aton sugar, ang aton ng mga engineers central na di mo na ito nagpatindog sa ilang mga central kag nag-develop sa ilang rice sugar farms. Thailand, aton engineer, posubong, gabaligyan na sila kalamay di sa aton man. Na, correct. So kinanglan, i-develop lagi ng aton nga, kwan. Alas 8:31 na. Now sa parabuton nga Lunes, may coverage ang Action Radio Bacolod, pamatian naton ang mangin State of the Nation address ni President BBM. Sa gusto tayo sa hindi, may oras man kita kung wala. Pero ang anuman nga iga-report sa Pangulo, no? Mangin kabahin sa nga State of the Nation address this coming Monday, amo ina ang mangin basihan kag data makita kung anong perspective, ano ang padulungan sa pungsunta in the next year of Marcos administration. So, rigid, Sir Frank, na utod ang aton line? Yeah, yes. Yes. So, that's number one. Amo gin-expectar nga hin, tagaan niya gini-focus ang aton kaumahan, ang aton dagat, ang aton suba, ang aton mga duta na magpapakstudid madamong ang pagkaon. Hindi lang sa ang aton food security nakasandid sa food importation. Now, that's number one. Ang number two, sling namon, gusto na nakabalo ka, Art, 70% ng aton infrastructure na budget ng gobyerno ara sa NCR, at sila di sa Manila, 70%, ha? Okay. Ang Metro Manila hindi man na mo Pilipinas lang, no? So expect kami now while we're trying to develop a rural areas, especially the region, now ang 70% sinabi ipudpud doon yung man ari sa dalom, i-develop ng tanan-tang airport, seaport, there is a region sa especially Visayas and Mindanao. Road network, telecom, serve ang electric power. You know, lately, kabalo ka mo, nag-issue sa executive order. Okay. Siling niya, so good siyang San Otto nga pizza, isimplihon na lang ni pagkuha permits kung magpatindog ang telecom sa tower nila, ha? Kay gaulog ta. Gusto kita, wifi na madasig, kag mabaskog, pero ginasabad ta ang atong LGUs, no? Ginasabad nila, even government agencies, ang pagpatindog sa mga tower, tignan nila paano kita makahag-kuryente kung wala kita tower. So nag-issue siya. From now on, simple ho na ha, amo na lang ni ang executive order, magpatindog telco tower. Di gabay pa hindi lang telecom na tower ang include ya, i-include man ang iyaman siyang kuryente nga towers. Kaya mo na isa ka problema mo, no? Hindi man ka padamo ang aton transmission sang ilang kuryente kay kasabad man. Okay. No? Nga mga private sector, hindi man nila pag-allow ka mga SDUs, kadamo man permit. It takes them years, 2 to 3 years, permit pa lang na local. So, maayo kay nakita na siyang presidente. Pero ining nakita sa presidente, di mo sino nangatag sila? Private sector ni. Ini bilang PISAC, Private Sector Advisory Council. Amo na nagpabuklas ng mata. Nga, sir, gusto ta digitalization, gusto ta telecom dasig, kinanglan, reglohon ta na ang pagpatindog sang tower. Okay. So, gabay pa tapos ang tower sang telco, ang iya naman sang kuryente. Yes, sir. So, that's number 2, infrastructure sa, hindi na sa Metro Manila, but sa Visayas kag Mindanao na. Okay. No? Kaya para nga ang pagkaon nga halin sa Visayas, Mindanao, madala ta bandi sa Metro Manila. Then, ikatatlo, sing namon, ano ba lang nadala sa atong kwartaling sa Guao? No? Kiway man ta export. Kung tourism, no? Oo, tigin ang launching namon, ang aton tourism, reorganize sabi niya, hindi na sila mag-controversial itong mga drawing nila itong mga Love Philippines to. Sabad, no? So, they try to find those people. And really, kabalo ka, Art, ang tourism, ang dako-dako na kuwanara sa foreign tourists. So, kinanglan, baligya sa ginama yung foreign tourists foreign tourist spots to foreign tourists, kaya sila yung plagasto. Hindi na sila yung kaldero, tawag na mo na yung Pilipino, yung kaldero tourist mo. Dala kita kaldero sa baybay, no, Art? Kinaon kita to, lugba, manok, sobra, baboy, dala ng kaldero taon, pagkahapon, kulig mata. Correct. No?
Oo, ako na nga ito nga sa Manila, kada Sabado Domingo, no? Sa Subaybay, sa Nakaldiro. So, nga mo, nag-aantang foreign tourist. Mayuman kay TESDA, sige maupod kami ng taon manamon, nga ang mga foreign na turista, ang atong more than half galis ang gastos ng turista sa pagkaon man. Hindi 3, 4, 5 kabisit lang magkaon. Yes. No? Oo. Pero hindi sila kakaon sa aton kaya wala sila galing siyang nakita na tawag nila na hazard analysis and control points wala nga ginahatag siyang TESDA nga training. Sige, review na mo kung ang requirements ng foreign tourists sa food production, kaya hatag na ni para magbakal sila pagkaon. Ako, galing i-dosip sa pagkaon sa foreign tourists. Hindi sila magkaon. Yes. McDonald's, mangyapon na nila nga kagkatuan, kaya kailangan na. Pero kung Pilipino, hatlok lagi ba si tuot man. Di kung hindi ang tiyan mo maglupot ka na, mag-LBM ka, goodbye ang di mo nga bakasyon, no? Sa kasimana ka LBM. Wala na ang bakasyon mo. So, very, very good. So, at least tanan daw nagabulig na, no? So, then, lastly, of course, I don't think this is only for Negros, but I think for the whole country. The peace and order din, no? Balo ko naman, pag wala peace and order, tourist hindi magkanto, negosyo hindi maglapta, purong-purong lang kami sa syudad, hindi kami magawain, no? Kaya ginasunog traktura namon, ginasunog ibok na ang imo rights land, ginasunog ang imo budget. No? So, peace and order din. Yes, sir. Anyway, tiwala na, no, hindi man natin sumong hambal pa nga patapos because ang suna will be on Monday. Ululupod kita, sir, nga magamonitor, kag magabantay sini sa State of the Nation address ni President BBM. On that note, salamat gid Sir Frank for the time. Sige, Art. Anytime. Salamat lang kag may mga. May ngaga. Wala puntay ni because everybody is expecting may mga maayo, no, nga mga ihambal ang Pangulo sa Pilipinas. Amo na gani siling ni Sir Frank, and I do agree nga kinanglanon ta na ang permanente full-time nga magatrabaho bilang tiglikom sa Department of Agriculture. Amo na gani nagligad to nga nagwa pangalan ni former Senator Ruas, no? Kita nyo, pating ngalan ni Maruas nagligad, naglutaw pa, nga na wiper ang ulo ni Congressman Marcos ang bata ni President BBM. Nga nag-deny, nga hindi way kamaturan ang balita, nga si Maruas, amo magapungko bilang tiglikom sa Department of Agriculture. Pero kabalo ka, hindi mo man ma-discount ng possibility mo, take note, bala ang asawa bala sa Marcos saw, ang asawa sumong ang First Lady sa Pilipinas, di bala Araneta man, related man sa kay former Senator Marujas, nga ang roots ng Iloy Ilonggaman. Amo na mabalantayan naton. Ano abito, no? I-announce ni President BBM nga by the next month or this year, may permanente na nga mangintiglikom sa Department of Agriculture in the person of no less than the former Senator Marujas. But siya gudamo gid magkalalipong sini nga nagakontra sing una sa grupo. Kabalo ka naman nga tinoted na yan nga si Marujas nagligad nga ma-eleksyon to. Kaluluoy to sang bombardiyo ni former President Digong sa debate lang mo. Pero this is another thing because since nga nagpapili si PBBM and after nga nagdaog siya bilang Pangulo sa Pilipinas, wag itang kabati ang mabatian naton kay Marujas ang video sa nga kapid nga naga Ilonggo, di ba? Amo na sa YouTube ka sa Facebook, iya ang